Nunatsinni immitsinnut mamarlertuuvugut. Nunatsinnilu inuiaqatigiit iluanni nikanarsaaneq initusoq innuttaasut amerlasuut saammaateqatigiinnermut isumalioqatigiissitamut oqaluttuaraat. Pissuserlu taanna inuiaqatigiinni inuttakittuni takussaavoq. Fordi det er svært at identificere. Naligiinnginnermi eqqunngitsuliorfigineqarnermilu kikkut pisuunersut nalornissutigineqartarpoq. Taamaalinerani kamak naligisamut tutsinniarneqartarpoq. Nikanarsaasoqalinngikkunilu ingussisoqalertarpoq. Ullumikkut marlunngorneruvoq, Qanorooq-lu pisarneq malillugu aallartippoq. Qulequtarisatta saniatigut allanik aamma nutaarsiassaateqarpugut, ilaatigut qilalukkap qernertat pillugit paasisat kingulliit takusaqarfigiumaarpagut, isiginnaarluarisi. Nunatsinni inuiaqatigiit iluanni nikanarsaaneq initusoq innuttaasut amerlasuut saammaateqatigiinnermut isumalioqatigiissitaliamut oqaluttuaraat. Soorlu kalaallit kalaaleqatiminnik akornanni aamma kalaallit danskillu akornanni nikanarsaanerit pisarput. Immitsinnut mamarlertuuvugut saammaateqatigiinnermut isumalioqatigiissitap isumaliutissiissutimini nikanarsaanermut tunngasoq taama qulequtaritippaat. Isumalioqatigiissitami misissuinerminni nunatsinni inuiaqatigiinni nikanarsaaneq initoqisoq naqissuserneqarpoq. Inuppassuimmi taama isumalioqatigiissitamut oqarsimapput. Nikanarsaaneq taanna kalaallit kalaaleqatimik akornanni aamma kalaallit danskillu akornanni pisarpoq. Inuillu inuunerminni ingerlalluartut nikanarsarneqartartut isumaqartoqarluni. Saammaateqatigiinnissamut isumalioqatigiissitami ilaasortaq Ida tamassa. Qujanaq. Ida Mathiassen tamassa. Taamatut nikanarsaaneq initusoq ilanngutassiami imaluunniit ilissi aamma eqqaavarsi. Kisianni nikanarsaaneq mamarliinerlu tunngasunik paasisassinnik sunik assersuuteqarsinnaavit? Tassa marlunnik assersuuteqarusuppunga ersarittunik. Siullertut oqaatsit. Oqaatsit annertoorujussuarmik nikanarsaasutaapput nunatsinni. Sumiorpaluutit piinnaavillugit, tusaaginnaavillugit tassani naligiinnginneq annertooq taavalu nikanarsaaneq annertooq aallartittartut ajornartorsiutaasut innuttaasut oqariartuutigivaat. Taavalu kalaaleqatigut qallunaatoorsinnaanngitsut. Taavalu kalaaleqatigut aamma qallunaatuinnaq oqaluttut. Taakku inuiaqatigiit iluanni inuit akornanni aamma nikanarsarneqartarnerat aamma annertuumik ajornartorsiutaasut oqariartuutigineqarpoq. Aappaatullu ilinniagaqartut, ilinniagaqanngitsullu akornanni aamma nikanarsaaneq assut ajornartorsiutaasut oqariartuutigineqarpoq. Tassani assersuutigisinnaavara suliffeqarfiup iluani ilinniarsimasup ilinniagaqarsimanngitsoq suleqatigisimagaangamiuk taava tassani nikanarsarlugu aamma nipilimmik ajornartorsiutaanera taanna eqqartorneqarpoq. Kisiannili aamma ilinniarsimasoq ilinniakkaminnik naammassinnilluni angerlaraangami illoqarfigisaminut aamma nakkarsarneqartarnera taanna ajornartorsiutaalluni. Taava una nikanarsaasarneq mamarliisarnerlu ukua qanimut oqaloqatigisassinnut qanoq sunniuteqarpa? Tassa qanimut taakku oqaloqatigisatsinnut imatut oqaloqatigineranni apeqqutini ilaagami aamma qanoq taava iliuuseqarsimanngikkunik qanoq ingerlariaqqittoqarsinnaanera. Tassani eqqarsalersitsinerit imaluunniit oqaasertaliinerit iliuuseqarnermi iliuuseqarsimanermillu. Ukua soorlu qanoq inuttut sunniuteqarpa taakkua? Ja. Inuttut sunniuteqarpoq imatut suliffeqarfimmi nikassaanerusimappat inunnut aporaannermik annertuumik pilersitsisarsimapput. Taavalu aamma soorlu ilinniagaqarnermi angerlarsimasut taakku ilinniakkaminnik naammassinnillutik soorlu nikallunganerit assigiinngitsut pisarsimapput taavalu oqaatsit pillugit nikassaasarnermi nalikinnerusutut misigisimaneq, misigilersitsinerlu ajornartorsiummik taakkunani pilersitsisarsimapput. Ida Mathiassen uterfigeqqissavakkit. Ilisimatusarfimmi kulturimik inuiaqatigiillu oqaluttuarisaaneranni ilinniartut nikanarsaaneq pillugu sammisaqarput. Inuiaqatigiit akunnerminni nikanarsaasarneq sumit aallaaveqarnersoq qanorlu allanngortinneqarsinnaanera eqqartorpaat. Jeg ved ikke, om der er nogen, der har lyst til at stille op til det. Nunasiaataasimasut oqaluttuarisaanerat taakkulu kingunerisartagaat ilaatigut nikanarsaaneq pillugu ilinniartut tiguartillutik oqallipput. Ilisimatusarfimmilu kulturilerinermik ilisimatusarsimasup nikanarsaasarneq sumit aallaaveqarsinnaanersoq nassuiarpaa. Fordi det er svært at identificere. Naligiinnginnermi eqqunngitsuliorfigineqarnermilu kikkut pisuunersut nalornissutigineqartarpoq. Taamaalinerani kamak naligisamut tutsinniarneqartarpoq. Nikanarsaasoqalinngikkunnilu ingussisoqalertarpoq. Tassa inooqatigiinniarnikkut ilaatigut. Nikanarsaaneq inuiaqatigiinni amerlanngitsunik inoqartumik nalinginnaasuusoq saamaateqatigiinnermut isumalioqatigiissitap isumaliutissiissutaani erserpoq. Ileqqorlu tamanna nunani allani soorlu Canadami Australiamilu inoqqaat akornanni malugineqareerpoq. Når man sammenligner betænkningen med Nunasiaataatigineqarsimasut allat qiviaraanni isumaliutissiissutigineqartumi paasineqartut soqutiginaateqarput. Nunasiaanerup kingunerisai assigiissuteqartut takuneqarsinnaavoq. Inuit nammineerlutik oqaluttuarisaanertik oqaluttuarippassuk inuiaqatigiit akornanni nikanarsaasarneq ilisimatusarsimasup unitsissinnaasoraa. Ilinniartullu tamatumunnga ilaliipput. Kalaallit oqaluttuarisaanerat Kalaallit Nunaanninngaanniit innuttaasunut oqaluttuarineqaqqippat. Ida Mathiassen, tassa paasivara tikitassinni tamanna una mamarliisarneq, nikassaasarnerlu ajornartorsiutaasoq. Kisianni ajornartorsiununa qanoq annertutigisoq? Tassa nunarput sumiikkaluaruttaluunniit nunarput ataatsimut isigalugu tamaat inuiaqatigiinni naapitsinitsinni ajornartorsiut taanna utikattutut eqqaaneqaqattaarpoq qaqinneqaqattaarlunilu. Ajornartorsiut annertoorujussuuvoq. Una tassani aporaaffinni annertuunik aamma pilersitsisartoq. Uani ilinniartut ilinniartitsisullu eqqaavaa kalaallit namminneq oqaluttuarisaanertik oqaluttuareqqippassuk mamarliisarneq nikassaasarnerlu qaangerneqarsinnaasut. Kisianni ilissi qanoq isumaqarpisi? Tassa innersuussutissatsinni aamma ilanngupparput oqaluttuarisaanerput pingaartutut aamma qaqinneqarnissaa taanna. Nammineq isitsinni allanneqarnissaa. Tassani aamma pissutaavoq oqaluttuarisaanerput ullumikkut inissisimanitsinni taamatut aamma annerusumik minnerusumilluunniit sunniuteqaqataammat. Taavalu oqaluttuarisaanerput uagut nammineq isitsinni aallaavigalugu allanneqarpat tassaniikkami aamma inuiattut kinaassuserput nukittorsarneqarnissaa qanoruna oqaluttuarisaanerput ittoq. Taavalu kinaassutsitsinnut aamma nukittorsaallunilu ineriartortitsisussaaq. Taava tassani aamma kinguaassatsinnut taanna oqaluttuarisaanerput tunniussinnaanissaa. Ja. Taava ukua qanimut oqaloqatigisasi nammineq taakkua aamma qanoq iliorsinnaappat ukua ajornartorsiutit qaangernissaannut? Tassa innersuussutitsinni ilanngupparput tassani aamma pissutigalugu innuttaasut amerlasoorujorujussuit kissaatigivaat ammasumik oqaloqatigiissutigineqarnissaat. Taavalu taanna ilumut ukkanneqarnissaa suliarinissaalu. Taamaattumik aamma iluaqutigivaat oqaluttuartitatta arlallit oqaluuserisarneratigut taavalu aamma oqaluuserisarneratigut aamma paasisuussusersinneqartarluni soorunami nikassaaneq suminngaanniit aallaaveqarnersoq. Taanna tassa oqallittoqartariaqarpoq. Oqallittoqartariaqarpoq. Ja, saammaatseqatigiinnissamut isumalioqatigiissitami ilaasortaq Ida Mathiassen, qujanaq takkussinnaagavit. Uangalu qujanaq. Nunatsinnut takornariat nunatsinniikkaangamik internetsimik atuivallaarneq ajorput. Visit Greenlandip naatsorsuutigisaatut takornariat nunatsinniikkaangamik qarasaasiatigut inuit attaveqaqatigiittarfigisigut nunarput pillugu soorlu Facebookikkut, Instagramikkut allallu aqqutigalugit allappallaarneq ajorput. Naak nunatsinnut takornariarsimasut asserpassui Instagramimi, tassa Greenland Pioneerimi, takuneqarsinnaagaluartut takornarianit 400-usunit taamaallaat 7 procentii hashtag Greenland Pioneer aqqutigalugu ilisisarsimapput. Taannaagaluarpoq suliniaqatigiiffiup takoqqusaarutaani pingaaruteqartupilussuaq. Naak takornariat Instagramimik atuinerat takornariartitsiviullu hashtaggianik takuniaasarsimarpianngikkaluartut Visit Greenland isumaqarpoq suliaq asuliinnaasimanngitsoq. Qularinngilluinnarpara angerlaraangamik oqaluttuarisaraat nunatsinni pisut nuannersut. Taamaattumik isumaqarpunga suliaq asuliinnaasimanngitsoq. Qanoq ilillutik oqaluttuarnerat apeqqutaanngilaq. Arlaata hashtag atorneraat apeqqutaanani Visit Greenlandimi pisortaagallartoq Lykke Geisler Wackerboilu naggasiivoq. Kulturikkut suliniut Nukinga danskit aappaagumut aningaasanut inatsisissaanit 2 millionit koruuninik tunineqarpoq. Naak Nukinga 34 millioner koruuninik kissaateqaraluartoq aningaasat ikinneruneri suliniaqatigiiffeersumit nuannaarutigineqarpoq. Aningaasalli qanoq atorneqarsinnaatigineri nalorninartippaat. Danskit aningaasanut inatsisaat naapertorlugu aningaasat kalaallit illuutaanni kulturikkut suliniummut, tassa Nukingamut atorneqassapput. Aningaasallu sumut atorneqarpiassanersut nalunarmat Nukingameersut kalaallit illuutaat allat peqatigalugit tamanna oqaluusereqqaassavaat. Greenland Minerals and Energy, GME, Kuannersuarni aatsitassarsiornissamik suliaqartoq aningaasaliisussanik arlalinnik qulakkeerinnippoq. Australiamiut nittartagaat Proactive Investors Australia naapertorlugu 48,7 millioner koruuninik GME-mut aningaasaliisoqarpoq. Hongkongimiit, Singaporemiit aamma Australiamiit katillugit 42,7 millioner koruunit aningaasaliissutaapput. Sinnerilu 6 millioner koruunit missaanniittut GME-mik piginneqataasumiit, tassa Shenge Resourcemiit aningaasaliissutaallutik. Shenge Resource peqatigalugu misissuinerit naammassineqarnissaat aningaasaliisoqarneratigut isumannarneqarput, tamannalu nuannaarutigaarput. GME-mi pisortaq John May KNR-imut allakkamini oqarpoq. GME avatangiisinut tunngatillugu misissueqqeqquneqartoq avatangiisinut aqutsisoqarfiup aviisimut AG-mut aggustip qaammataani paasissutissiissutigaa. Aatsaallu tamanna naammassippat nalunaarusiortoqareerpallu pisortatigoortumik tusarniaasoqassasoq aqutsisoqarfik nalunaarluni. Aningaasaliisoqaqqinneratigut GME-mik piginneqataasup Shenge Resourcep suliffeqarfimmut piginneqataanera maanna 12,5 procentiulerpoq. Qaqortumi inissiat ilaat nakkartarfimmi inissisimasut kiassaataat ukiuni arlaqaleqisuni kissatsissinnaasimanngillat. Najugaqartut ilaat pingaartumik ukiukkut nillertikkaangat inigisamini oqorsartuartariaqalersimasoq naapipparput. Tassa igala ukua. Olga Lund nakkartarfimmi ataatsimik sinittarfilimmi ukiut qulit matuma siorna initaarpoq. Kissartarpoq ugguunaattugu. Kiassaatilli ukiuni taakkunani kissatsissinnaasimanngillat. Massakkut appasilaarpoq kisianni tassa femmami pigaangami aamma suliginnaartarpoq. Olga Lundip sanilerisaa arlaqartut aamma kiassaataat radiatorit kissatsissinnaasimanngillat. Tassa naammagittaalliutigisaraluarparput aamma arlariilluta ukiut tamaaviisa aamma ukiut tamaaviisa utikajaalertarput aamma ima ruujorilerisut. Ulloq mannali tikillugu kiassaatit radiatorit iluarsineqarsinnaasimanngillat. Tassa maanga iserteramali ukiut tamaaviisa kiassaatit ajornartorsiutaapput. Aamma ukiut tamaaviisa VVS-iminngaanniit takkuttarput, utikajaalertarput. Ukiukkut sila nillertikkaangat allatut ajornartumik oqorsaasersortariaqartarpoq inilu kissatsiiminiassammat naneruutinik ikiterisariaqartarpoq. Tassa ilaannikkut allatut ajornartumik naneruuterpassuarnik ikiteriarlunga ima atilertarpakka una matimateriarlugu inimi ima inimiilertarpunga. Inimi radiatorit kissatsissinnaannginnerat aaqqinneqarneq ajormat naammagiliivoq. Ajivilluni ajorpoq issinnerpaaffiata nalaani nillerterujussuartarami radiatori. Kissaatiginarpoq ataavartumik aaqqiiffigineqarnissaa radiatorit. Nakkartarfimmi inissiat Kommune Kujallermiit inissiaatigineqarput INI A/S-imiit allaffissornikkut aqutarineqartut. Inissiat ilaasa kiassarsinnaannginnerannut pissutaasut paasiniarneqarsimapput. Kiassarneq kaaviiaartinneqartussaagaluartoq naqqaninngaanniit ingerlaqqinngitsoortarsimavoq. Tamanna ajoqutaa erngertumik paasineqarpoq. Taamaammat inissiat ilaasa kiassarsinnaannginnerat aaqqiissuteqarfigineqarsinnaassasoq INI A/S-imiit naatsorsuutigineqarpoq. Tassa paasisakka naapertorlugit massakkut kiassarneq ingerlalereersimavoq. Kisianni tamakkiisumik tuneeraaneq suli amigalaartutut oqaatigineqarami. Taanna massakkut paasiniarneqarpoq. Taava naatsorsuutigivara qanittuarakasikkut taanna aaqqinneqassasoq. Taanna pingaartipparput. Kisianni tassa. Inigisaminilu oqorsisimaarsinnaagussalluni Olga Lundip neriuutiginerpaaqarpaa. Neriuuteqarnikuugaluarpunga kisianni tassa susoqarpalinneq ajorpoq. Naluara qanoq iliuuseqarsinnaanersut. Bye. Qujanarlu. Nakkartarfimmiinnaanngitsorli aamma inissiani allani kiassaatit kissassinnaajunnaartarnerat nalinginnaasuusoq INI A/S-imiit aamma oqaatigineqarpoq. Kiassaatininngaanniit qilalukkerissaagut. Qilalukkeqarnertat kalaaliminiutitsinnut ilaalluinnartut pillugit ilisimatuussutsikkut ilisimasat annertugisassaanngillat. Qilalukkalleqarnertap qimariarnermini uummataata tillernerata arriillisarnera timaata sinneranut sunniuteqarsinnaasoq ilisimatuut misissuinerminni paasivaat. Qilalukkat qernertat pillugit ilisimasat annikimmata ilisimatusarfigineqarput. Formålet er at kunne rådgive omkring Misissuinermi siunertaraavoq qilalukkat qernertat inunniit nipinit pingaartumik uuliamik misissuinermi nipit sunniutaat pillugit siunnersuisinnaanissaq. Fernando Ugarte qilalukkat qernertat misissuiffigineqarneranni ikiortaavoq. Qilalukkat qernertat qassutinut napitissimasut Tunumi Ittoqqortoormiut eqqaani piniartut suleqatigalugit 2010-mi misissuiffigineqarnerat aallartinneqarpoq. Maannalu paasisat siulliit saqqummiunneqaqqammerput. Og hvis det gør det som i disse tilfælde, at de løber Pisoq aallaavigalugu qilalukkat qernertat uummataat arriitsumik tillertillugu qimaasarnerat kingunipiloqarsinnaasoq misissuinermi paasivarput. So somebody hold here, so we have to put the Qilalukkat qernertat uummataasa tillerneranik uuttuut aamma qimaariarnerminni sukkassusaannik uuttuutit misissuinermi atorneqarput. Aatsaallu taamatut ilisimatuussutsikkut misissuisoqarluni. Paasisanik saqqummiussinermi qilalukkat qernertat tallimat uuttortaammik ikkussiffigineqartut najoqqutarineqarput. Qilalukkallu uuttuutinik ikkussiffigineqareeraangamik sukkasuumik qimaasarput. De har begge reaktioner på en gang. Så det er Qilalukkat qernertat qimaaniarnerminni marloqiusamik qisuariartarput. Uummataat arriitsumik tillertarput, tassa minutsimut pingasut sisamanit tillertarlutik anersaartunngingajattarlutillu. Qimaanerminnilli nukii iltimik pisariaqartitsipput, taamaattumillu iltikilliulersinnaapput. Misissuinermi ilisimatuut paasisaat qilalukkat qernertat nassuiaatissartaqanngitsumik toqusarnerannut pissutaasinnaasutut taaneqarpoq. Naallu misissuinermi qilalukkat misissuiffigineqartut qimaanertik pillugu toqunngikkaluartut taamaattoq piffissaq ungasinnerusoq eqqarsaatigigaanni qilalukkanut sunniuteqarsinnaasorineqarpoq. Det som man frygter, er at nu, at vi har en mindre havis of Maanna arleqqutigineqartoq tassaavoq immap sikuusarnikilliartulernerani umiarsuit angallannerulernerannit takornariaqarnerulernerani uulianillu misissuinerulernerit kingunerinik qilalukkat qernertat qimaasariaqarnerulernissaat. Qilalukkanik qernertanik misissuineq Statens Naturhistoriske Museumimiit, Københavnip Universitetianiit nunatsinniillu Pinngortitalerfimmiit suliaasoq maanga killinngilaq. Sulinermi ingerlaqqippat qilalukkat qernertat qanillineqarnerminni soorlu umiarsuarniit qanoq sunnertittarnerat misissuiffigineqartut ilagissavaat. Kalaallit angutit futsalimi nunanut allanut unammisartui Cup Nordicimut decembarip aallartinnerani peqataareerlutik nunatsinnut uteqqammerput. Nunavannarliit futsalimi unammeqattaarneranni Norgemi pisumi kalaallit futsalertartuisa Danmarkimut unamminerminni naligiipput. Tamarmik marlunnik isertitaqarlutik tamatumalu kingorna unammeqattaarnerni kalaallit ajorsartarput taamaalillutik ataasiinnarmik pointinnallutik. Taamaattorli unammeqattaarnerat ilinniarfiulluartut KAK-mi siulittaasoq oqarpoq. Killiffittut atorsinnaalluarparput, sumiippugut massakkut nuna allanut naleqqiulluta, ineerartarnerput qanoq ippa. Suna ilinniutigisinnaavarput tullissaani pitsanngorsarnissatsinnut, taakkuupput, tassami Nordic Cupi taakkununnga atorsinnaallugu. Saniatigut aamma atortussaavarput immitsinnut nunarsuatsinni nittarsaaniarsaraluta, peqataasinnaavugut, ineriartortuugut aamma paasitinneqaqattaarpugut Norgemiinnitsinni peqataasuninngaanniit, siornakkut peqataasuninngaanniit takusinnaaneqarpaat sioriaallattorujussuusimasut kalaallit. Taamaallaat tassa misilittakkatsigu kingullinnguit iluarsiassat aaqqikkaanni tassa qularnanngitsumik immaqa medaljerækkini ilaasinnaasimagaluarpugut. Kalaallit futsalimik nunanut allanut unammisartuisa Tjekkiami aappaagu unammeqattaarnermut peqataanissaat suli inissivinneqanngitsoq KAK-p siulittaasuata aamma oqaatigaa. Tassalu Qanorooq aqagu nutaarsiasseeqqikkumaarpugut, unnussiorluarisi.